Mi hermano Juan se colgó de la viga del granero familiar la noche que cumplíamos 30 años. Yo lo encontré al amanecer, balanceándose como un péndulo roto, con la lengua hinchada y los ojos que tanto amaba vueltos hacia adentro, hacia ese vacío que ninguno de los dos podía nombrar. Y mientras el pueblo de Pontevedra murmuraba que era un accidente de un hombre normal, yo sabía la verdad: Juan no era normal. Era mi espejo roto. El hétero que cargaba mi secreto gay como una cruz invisible. Y esa cuerda no era solo para él. Era para los dos. Pensé que ser gemelos idénticos significaba ser uno solo. Hasta que el día que nacimos, mi madre miró a Juan y sonrió. Y a mí me envolvió en una manta más áspera. Como si ya supiera que uno de nosotros sería el error. Crecimos en las calles empedradas de Pontevedra, donde el Miño serpentea como un río de secretos bajo los puentes romanos. Y el aire huele a salitre del Atlántico mezclado con el humo de las chimeneas de las casas de piedra. Nuestra familia era de esas que el franquismo dejó como reliquias: padre, un pescador endurecido por las tormentas de la ría, con manos que olían a redes y a rabia contenida; madre, una costurera que hilaba vestidos para las señoras de la alta sociedad gallega, pero que en casa hilaba excusas para no mirarnos a los ojos. Juan y yo éramos su orgullo doble. Dos caras de una moneda que ellos pulían solo por un lado. Desde niños éramos inseparables. Jugábamos en la Praza da Ferrería, persiguiendo palomas bajo la lluvia fina que en Galicia llamamos sirimiri, riendo hasta que nos dolía el estómago. Juan era el que hablaba primero, el que defendía cuando los chavales del barrio nos llamaban los clones del diablo por nuestra similitud. Yo, Fernando, era el callado, el que observaba cómo su risa iluminaba las tardes grises, como sus ojos verdes, idénticos a los míos, brillaban con una confianza que yo solo fingía. Pero en la noche, cuando compartíamos la cama estrecha en nuestra habitación con vistas al convento de las franciscanas, Juan susurraba: Fer, ¿por qué papá nos mira como si fuéramos a romper algo? Y yo, con el corazón latiendo como un tambor de fiesta en San Xoán, le respondía: porque somos perfectos. Y eso asusta. La perfección se rompió en la adolescencia, cuando el cuerpo empezó a traicionarnos de formas distintas. Juan descubrió a las chicas en las fiestas del Corpus, besando a María bajo los faroles de la Alameda, con esa torpeza tierna que lo hacía humano. Yo lo veía desde las sombras, envidiando no solo su libertad, sino la forma en que el mundo lo premiaba por ello. Mis primeros deseos fueron para él, no como hermano, sino como un imán que me atraía hacia lo prohibido. La primera vez que lo toqué, en un baño improvisado durante una excursión al monte da Almoradiña, fue un roce accidental que se convirtió en algo eléctrico. Un secreto que nos unió más que cualquier lazo sanguíneo. No se lo digas a nadie, Fer, murmuró él, pálido como la niebla matutina. Y yo asentí, tragándome el fuego que me quemaba la garganta. Padre lo notó primero. No en palabras, sino en golpes. Una noche, después de una bronca en la taberna por una apuesta perdida en el fútbol del Celta, volvió oliendo a orujo y nos encontró riendo demasiado cerca en la cocina. Separados. ¡Coño!, gritó. Y el puño voló hacia Juan. Porque él era el hombre visible. Yo me quedé quieto, paralizado, viendo cómo la sangre de la ceja de mi hermano salpicaba el suelo de baldosa hidráulica. Madre intervino con sus manos temblorosas: Ramón, son niños. Déjalos.
Pero en sus ojos había un reproche silencioso hacia mí. Como si supiera que yo era el veneno. Desde entonces, Juan empezó a alejarse. A buscar refugio en las chicas del instituto. En las tardes de estudio en la biblioteca municipal. En cualquier cosa que lo hiciera normal. Yo me hundí en los libros de poesía de Rosalía de Castro. En las páginas amarillentas que hablaban de exilio y deseo contenido. Imaginando que mi amor por él era solo una fase. Un eco de la saudade gallega que nos cala los huesos. A los 18. Juan se fue a Santiago a estudiar Derecho. Becado por su potencial. Como dijo el director del instituto en la ceremonia de graduación. Yo me quedé en Pontevedra. Trabajando en la ferretería de tío Manolo. Vendiendo clavos y sueños rotos a los carpinteros del barrio. Las cartas de Juan llegaban como bálsamo. Fer. Aquí todo es fiesta. Pero echo de menos el olor a marisco de la ría. Yo respondía con postales de la Basílica de Santa María. Ocultando las noches en que me perdía en los bares de la zona vieja. Buscando en rostros anónimos el reflejo de sus ojos. La primera vez que besé a un chico fue en un callejón detrás del teatro principal. Un marinero de Vigo con bigote salado y manos ásperas. Fue brutal. Rápido. Como un robo. Y después lloré solo en mi cuarto. Odiándome por traicionar el juramento tácito con Juan. Cuando volvió. 2 años después. Para la boda de nuestra prima en el Pazo de Mugártegui. Ya no era el mismo. Traía una novia. Laura. Una rubia de ojos claros que olía a perfume caro y a futuro prometedor. Es la mujer de mi vida. Fer. Me dijo en el jardín. Mientras el sol se ponía sobre los viñedos de Albariño. Yo sonreí. Alzando mi copa de vino, brindemos por los gemelos que conquistan el mundo. Pero por dentro. Algo se partía. Esa noche. En la recepción. Lo vi besarla con una pasión que nunca me había dedicado. Y el champagne se me atragantó como bilis. Salí a fumar. Y allí. En la oscuridad del huerto. Un invitado, un primo lejano de A Coruña, me arrinconó. Fue consensuado. ¿Urgente? 2 cuerpos chocando contra un árbol como en una tormenta. Al amanecer. Con la camisa manchada de tierra. Juré que nunca más miraría a Juan con esos ojos. Pero los juramentos en Galicia se deshacen como la niebla al sol. Juan se instaló en Pontevedra después de la universidad. Abriendo un despacho de abogados en la Ruada Oliva. Defendiendo a los terratenientes de las disputas por herencias. Laura se convirtió en mi cuñada. Y pronto en la madre de sus hijos, primero un niño. Pablo. Con la misma risa contagiosa, luego una niña. Sofía. Con mis ojos verdes. Yo ascendí en la ferretería. Me convertí en gerente. Y empecé a salir con discreción, cenas en restaurantes de mariscos en pollo. Fines de semana en las termas de Ourense con hombres que nunca se quedaban. Estás hecho un dandy. Fer. Bromeaba Juan en nuestras partidas de mus los domingos. En el bar de la esquina con la plaza de la leña. Pero en sus bromas había una sombra. Un reproche velado, cuando vas a sentar la cabeza. ¿Hermano? No puedes vivir solo para siempre. Madre enfermó ese invierno. Un cáncer que se comió sus pulmones como el viento del norte devora las dunas de la Lanzada. En el hospital de Montecelo. En Pontevedra. La velábamos turnándonos. Juan llegaba con flores y promesas de curación, yo traía libros y silencios. Una noche. Mientras ella dormía con el pitido de las máquinas como banda sonora.
Juan me confesó, Fer. Desde aquel día en el monte. Nunca lo olvidé. Pero Laura. Los niños. Es mi vida ahora. Sus palabras fueron un cuchillo romo, girando en la herida abierta. Y yo soy tu sombra. ¿Verdad? Respondí, con la voz quebrada como una ola en las rocas de la isla de Ons. Él no contestó. Solo me abrazó. Y en ese abrazo olí el pasado, sudor. Miedo. Deseo prohibido. Madre murió en primavera. Bajo un cielo azul que parecía burlarse de nuestro duelo. El funeral en la iglesia de San Francisco fue un desfile de hipocresía, el pueblo entero. Desde el alcalde hasta el panadero. Llorando por la mujer santa, que cosió sus ropas. Padre. Derrumbado en el banco delantero. Murmuró durante el responso, ahora solo quedamos los hombres. Yo me quedé atrás. Invisible. Mientras Juan pronunciaba el elogio fúnebre. Su voz firme como el granito de las murallas. Esa noche. En la casa vacía. Padre me miró por primera vez como a un extraño, tú siempre fuiste el débil. Fernando. Juan es el que lleva mi sangre. Bebí hasta el amanecer. Solo en la cocina. Con el reloj de pared tic-tacando como un veredicto. Los años siguientes fueron un equilibrio precario. Juan prosperó, su despacho creció. Compró una casa en el ensanche con jardín para los niños. Y se convirtió en el hijo modelo que padre alardeaba en la taberna. Yo me contentaba con mi piso modesto en la Rua Real. Con vistas al río. Y mis amantes esporádicos que venían y se iban como las mareas. Pero el secreto nos carcomía. En las reuniones familiares. Padre contaba anécdotas de Juan como si yo no existiera, mi chico ganó el caso contra los eólicos. Un león. Yo asentía. Sirviendo el pulpo A con acento feira. Sintiendo el peso de la invisibilidad como una losa. Una vez. Borracho en la festa da auga. Padre me espetó, encuentra una mujer. Fernando. O acabarás solo y loco. Juan intervino, déjalo. Papá. Fer es feliz así. Pero en sus ojos vi lástima. Y eso dolió más que el insulto. Entonces llegó el cáncer de padre. Rápido. Implacable. Como un temporal en la ría de Vigo. En el hospital. Mientras lo veíamos marchitarse. Juan y yo volvimos a ser gemelos, turnos de noche. Manos entrelazadas en el pasillo. Promesas de siempre juntos. Pero una tarde. Solo con él. Padre me llamó, Fernando. Cuida de tu hermano. Él es el bueno. El que continúa el nombre. Juan oyó desde la puerta. Y su rostro se endureció como la piedra de los cruceiros gallegos. Salió sin decir nada. Y esa noche no vino a casa. Padre murió un martes de lluvia. El féretro cubierto de flores blancas en el cementerio de San Soán. El pueblo entero acudió. Pero yo me quedé en la periferia. Bajo un paraguas negro. Viendo cómo enterraban al hombre que me había desenterrado vivo. Juan. Con Laura a su lado. Lanzó la primera palada de tierra, descansa. Padre. Yo esperé mi turno. Pero cuando llegó. Mis manos temblaron. Y la tierra se esparció como lágrimas. Esa fue la última vez que nos miramos como iguales. La muerte de padre dejó un vacío que el viento de Pontevedra llenaba con ecos de sus maldiciones. Juan se hundió en el trabajo.
Como si los papeles de demandas pudieran tapar el agujero en el pecho. Laura me llamaba a medianoche. Fer. No come. No duerme. Ven. Por favor. Yo iba. Con botellas de queimada casera y cuentos de infancia que intentaban revivirlo. En su casa. Con los niños dormidos arriba. Nos sentábamos en la cocina modernizada, un lujo que padre nunca aprobó. Y Juan lloraba en silencio. Con la cabeza en mis hombros. Éramos su todo. Fer. ¿Por qué nos dejó así? Murmuraba. Yo lo mecía como a un niño. Oliendo su colonia amaderada. Y por un instante. El tiempo retrocedía al granero donde jugábamos a ser piratas en la ría. Pero el duelo se torció rápido. Una semana después del entierro. En la lectura del testamento en el despacho de un notario de la calle Michelena. El abogado carraspeó, Ramón deja la casa familiar y la barca a Juan. Como primogénito reconocido. Yo parpadeé. Sintiendo el frío del mármol del suelo subir por mis piernas. Primogénito. ¿Qué coño significa eso? Susurré. Juan me miró. Pálido, Fer. No es literal. Es tradición gallega. Pero el notario continuó, y a Fernando. Una suma en metálico equivalente al valor de la ferretería. No era herencia, era liquidación. Padre me había comprado el silencio. Como a un socio incómodo. Salí a la calle. Bajo la llovizna que empañaba las vidrieras de las tiendas de marroquinería. Y vomité en un portal. Juan me alcanzó, lo siento. Hermano. No sabía. Lo empujé, mentira. Siempre lo supiste. Desde que éramos críos. Yo era el repuesto. Él se quedó allí. Con el traje empapado. Y por primera vez vi en sus ojos no lástima. Sino culpa. Esa noche. Solo en mi piso. Destripé los cajones buscando cartas antiguas. Fotos de infancia donde padre nos abrazaba a ambos con igual fuerza. Nada. Solo una nota garabateada en el reverso de una postal de la playa América, Juan. Cuida de la familia. Fer entenderá. Entendí. Sí. Pero el entendimiento quema como el aguardiente en ayunas. Empecé a distanciarme. Vendí la herencia de la ferretería, un cheque que me permitió mudarme a un ático en el barrio de La Oliva. Con balcón al ayuntamiento. Y reduje las visitas a lo esencial, cumpleaños de los niños. Navidad con empanada y mariscada. Juan intentaba reconectar, ven al fútbol del Celta. Fer. Como antes. Rechazaba, tengo planes. Mis planes eran noches en el Saulo. El club gay discreto en las afueras. Donde cuerpos anónimos me recordaban que existía más allá de la sombra de mi hermano. Allí conocí a Miguel. Un profesor de historia de 35 años. Con barba recortada y ojos que veían más allá de la superficie. Pareces llevar un peso del tamaño de la muralla de Lugo. Me dijo una noche. Mientras bailábamos bajo luces estroboscópicas. Le conté todo. Menos el nombre de Juan. Los hermanos son espejos. Fernando. Rompe el tuyo si te hiere. Pero romper no es tan fácil en una familia gallega. Donde los lazos son como las raíces de un castiñeiro, profundas. Enredadas. Imposibles de arrancar sin sangrar. El cáncer de madre había sido lento, el de padre. Un mazazo. Ahora. El nuestro era invisible.
Un tumor de resentimiento que crecía en silencio. Juan empezó a beber más. Orujo después de las cenas. Y Laura me confesaba en susurros, se despierta gritando tu nombre. Fer. Cree que te perdió. Yo reía amargamente, me perdió hace décadas. Aún así. Volvía. En las tardes de domingo. Jugaba con Pablo y Sofía en el jardín. Enseñándoles a lanzar la pelota contra el muro de piedra. Mientras Juan nos observaba desde la ventana. Con una cerveza en la mano y una expresión que era mitad nostalgia. Mitad temor. Una mañana de otoño. Con las hojas de los plátanos amarilleando la alameda. Recibí la llamada. Era el comisario de policía. Un viejo conocido de padre, Fernando. Tu hermano tuvo un accidente. Ven al hospital. Corrí bajo la lluvia. El corazón martilleando como el oleaje en las Islas Cíes. Imaginando lo peor. En la sala de urgencias. Juan yacía con el brazo escayolado. Moretones en la cara. Y un hematoma en el costado. Se cayó por las escaleras. ¿Borracho? Explicó Laura. Con los ojos hinchados. Él abrió un ojo, Fer. Lo siento. No era la primera vez. Desde la muerte de padre. Las recaídas eran frecuentes, discusiones en el bar con clientes que lo llamaban el hijo perfecto. Noches en que volvía a casa tambaleándose. Culpándose por no ser suficiente. Me quedé esa noche. Velándolo como él me había velado a mí en sueños no confesados. Al amanecer. Con el sol filtrándose por las persianas del hospital. Le dije, esto no es por padre. Juan. Es por nosotros. Por lo que nunca dijimos. Él giró la cabeza, lo que pasó en el monte. Fue un error de críos. Yo soy hetero. Fer. Tú. Tú eres diferente. La palabra diferente cayó como una piedra en el estanque de nuestra infancia. Ondulando todo. Diferente. Repetí. O indeseable. Se cayó. Y en ese silencio oí el veredicto de padre resonando, solo uno era el hijo reconocido. Salí del hospital con el peso de esa palabra clavada en el pecho. Caminé por las calles mojadas de Pontevedra. Pasando por el mercado municipal donde madre compraba percebes. Por el puente de hierro sobre el Miño que Juan y yo cruzábamos de niños. En mi ático. Miguel me esperaba con café y un abrazo. Cuéntame. Dijo. Y por primera vez nombré a Juan en voz alta. Todo, el roce prohibido. La herencia desigual. El accidente que era solo la punta de un iceberg de culpa. Él escuchó. Trazando círculos en mi espalda, la familia no es sangre. Fernando. Es elección. Elige liberarte. Intenté. Empecé terapia en el Centro de Salud Mental de la Asunta. Sesiones con una psicóloga de voz suave que hablaba de trauma fraternal y identidad reprimida. Allí desenterré capas, como padre me había castigado de niño por ser blando. Como madre desviaba la mirada cuando me vestía de fiesta. Como Juan. Mi protector. Se había convertido en mi carcelero involuntario. Eres gay en una sociedad que aún susurra, maricón, en las tabernas. Me dijo ella. Pero Pontevedra cambia. Mira el orgullo del Miño. Las banderas arcoíris en las balconadas. Asentí. Pero el cambio era lento. Como el flujo del río.
Juan salió del hospital y retomó su vida, demandas ganadas. Cenas familiares donde fingíamos normalidad. Pero las grietas se ensanchaban. En Navidad. Durante la misa del gallo en la concatedral. Padre ausente en espíritu. Juan me arrastró a una parte en el baptisterio. Fer. Laura está embarazada otra vez. Un hijo más. Felicitaciones forzadas. Un abrazo que duró un segundo de más. Esa noche. En la cena con pavó asado y vino albariño. Padres Gosthaber, Juan llevará el apellido adelante. Yo bebí en silencio. Sintiendo los ojos de Sofía en mí. ¿Inocentes? Preguntando sin palabras por qué tío Fer no tenía familia propia. El año nuevo trajo tormentas. Literales, un temporal que azotó la costa. Derribando árboles en el Parque de las Palmeras y dejando la ría revuelta. Metafóricamente, Juan perdió un caso importante. Una herencia disputada por una familia de marineros de Bayona. Volvió a beber. Y una noche me llamó a las 3, ven. Fer. Necesito hablar. Lo encontré en su despacho. Rodeado de papeles arrugados. Con una botella medio vacía. Soy un fracaso. Padre tenía razón, solo yo puedo fallar así. Lo abracé. Oliendo el alcohol y el desespero, ¿no? Juan. Padre estaba equivocado en todo. Por un momento. Sus labios rozaron mi mejilla. ¿Un eco del monte? Y el mundo se detuvo. Pero se apartó. Horrorizado, Dios. ¿Qué hago? Corrió al baño a vomitar. Y yo me fui. Con el sabor de la traición en la boca. Esa fue la primera grieta visible. Laura me confrontó días después. En un café de la Ruadapedra, ¿sabe lo tuyo? Fer. Lo gay. ¿Y lo del monte? ¿Cree que lo corrompiste? La taza se me resbaló de las manos. Rompiéndose en el suelo de terrazo, ¿corrompí? Él eligió casarse. Tener hijos. Ella suspiró, elige proteger su mundo. Pero te necesita. Fernando. Sin ti. Se desmorona. Volví a casa. Y por primera vez. Consideré cortar del todo. Bloqueé su número. Ignoré las cartas con sellos de su despacho. Miguel me apoyó, es tu derecho. La sangre no obliga a la cárcel. Pero la cárcel es gallega, enredada en fiestas. En obligaciones. El bautizo del nuevo bebé. Un niño llamado Ramón en honor a padre. Me obligó a aparecer. En la iglesia de Santa María la Mayor. Con el incienso flotando como niebla. Sostuve al crío en brazos. Sus deditos envolviendo mi pulgar. Juan me miró desde el altar, gracias por venir. Hermano. Y en ese instante. Vi nuestro futuro, él. El patriarca, yo. El tío soltero. El secreto enterrado vivo. La rutina se convirtió en una jaula dorada. Mi ático en el barrio de La Oliva se llenó de libros de autores queer gallegos en Manuel Cancela. Con sus relatos de deseo en la niebla. Y de plantas que Miguel regaba en sus visitas. Trabajaba en una consultoría de suministros industriales ahora. Viajando a Vigo y a Coruña. Donde el anonimato permitía besos en hoteles sin nombres. Pero Pontevedra es pequeña, los rumores viajan más rápido que el tren a Santiago. Una tarde. En el supermercado de Gadis. Una vecina de madre me clavó la mirada, Fernando.
¿Sigues soltero? Cuidado. Que la soledad hace estragos. Sonreí, mejor solo que mal acompañado. Pero por dentro. El dardo dolía. Recordándome que en este rincón de Galicia, ser gay era aún un susurro. No un grito. Juan. Meanwhile. Se hundía más. El nuevo Ramón trajo alegría superficial, fotos en WhatsApp de pañales y sonrisas. Pero las llamadas de Laura se multiplicaban. Está obsesionado con el trabajo. Fer. Dice que debe compensar, por padre. Compensar. La palabra me carcomía. Empecé a evitar las reuniones, pretextando gripes o viajes. En su lugar, me uní al grupo LGTB de Pontevedra. Reuniones en un local cedido por el ayuntamiento en la calle Benito Corral. Allí, entre cafés y debates sobre la ley trans, conocí a gente como yo, un barista de Ogrove que había perdido a su familia por outing accidental. Una abogada de Santiago que luchaba por adopciones igualitarias. Somos la nueva Galicia. ¿Decían? No más armarios. Por primera vez. Hablé de Juan Sinvergüenza, mi gemelo hetero. Mi mitad perdida. Ellos asintieron, los gemelos son raros, el destino os unió para que os liberéis mutuamente. Pero la liberación duele. Una noche de mayo. Durante la romería vikinga en Catoira, aunque estábamos en Pontevedra. ¿Fuimos en coche? Miguel y yo nos besamos en público. Bajo las barcas adornadas de flores. Alguien sacó foto, al día siguiente. Llegó a Juan Vía un cliente chismoso. La llamada fue un huracán. ¿Qué coño es esto? Fer. En el pueblo entero se habla. Su voz era un trueno. Mezcla de rabia y pánico. Es mi vida. Juan. Acéptala. Silencio. Luego, ven a casa. Hablemos. Fui. Con el estómago revuelto como la ría en tormenta. En su salón. Con los niños jugando en el piso de arriba. Laura nos dejó solos con una botella de vino. Juan paseaba como un león enjaulado. Padre tenía razón. Eres una vergüenza. La palabra me golpeó como un latigazo. Vergüenza. ¿Y tú? ¿Que me besaste primero en ese monte? Eso era normal. Se detuvo. Blanco como la leche, era un juego. Tú lo hiciste real. Reí. Amargo, juego para ti. Infierno para mí. La discusión escaló, voces que atronaron las paredes de yeso. Recuerdos escarbados como tumbas. Siempre fuiste el débil. Gritó. ¿Y tú el cobarde? Devolví. Laura irrumpió, basta. Por los niños. Salí dando un portazo. Con el eco de sus sollozos en los oídos. Esa pelea fue el principio del fin. Juan empezó a evitarnos a Miguel y a mí en público, en las ferias del libro de la Plaza de América. Nos cruzábamos sin saludo. Yo florecí. Paradójicamente, organicé un taller de visibilidad LGTB en la biblioteca municipal. Con charlas sobre Rosalía y el deseo femenino que paralelaban mi propia lucha. Miguel se mudó conmigo. Su presencia un bálsamo, cenas de caldeirada en el balcón. Noches de cine en el principal con palomitas compartidas. Eres libre. Fer. Me decía. Trazando mapas en mi piel. Pero la libertad tiene precio, soledad en las fiestas familiares.
Miradas de tías que murmuraban pobre Juan. Con un hermano así. El verano trajo calor sofocante. El tipo que hace que el asfalto de la SC-550 huela a alquitrán derretido. Juan y Laura fueron de vacaciones a las Rías Baixas. A la casa de playa en San Senso. Yo me quedé. ¿Trabajando? Pero una noche recibí un mensaje, emergencia. Vuelve. Era Pablo. El mayor. Con 12 años, papá está malo. Ven. Corrí a San Senso. El coche devorando kilómetros bajo estrellas indiferentes. En la playa. Al amanecer. Encontré a Juan deshidratado. Delirando por una insolación agravada por alcohol. Fer. No puedo más. Balbuceó mientras lo cargaba al coche hacia el centro médico de Ogrove. En la sala de espera. Con el olor a yodo y desinfectante. Laura confesó, es depresión. Fernando. Desde lo de tu foto. Se culpa por todo. Lo llevé de vuelta a Pontevedra. A mi ático. Contra los deseos de ella. Necesita espacio de su normalidad. Le dije. Juan durmió 2 días. Despertando solo para beber agua y mirarme con ojos hundidos. Perdóname. Hermano. Murmuró al tercero. Por el testamento. Por el monte. Por ser el hétero que te robó la luz. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Idénticas a las mías. Lo abracé, no robaste. Compartimos la oscuridad. Esa semana fue un alto el fuego, paseos por el sendero del río. Hablando de infancia sin filtros. Siempre te quise. Fer. Pero como hermano. El resto. ¿Miedo? Asentí, yo también tengo miedo. De perderte del todo. Pero el miedo es contagioso. Miguel sintió la tensión, estás volviendo al ciclo. Fer. Tenía razón. Juan se recuperó. Volvió a casa. Pero las llamadas nocturnas persistieron, consejos legales. Quejas por casos perdidos. Ecos de recuérdame quién soy. Yo respondía. Siempre. Porque los gemelos no se cortan con tijeras comunes. En otoño. Durante la festa da peregrina. Con las calles llenas de romeros y gaitas. Juan me arrastró a una caseta de sidra, hablemos del futuro. ¿Qué pasa si padre tenía razón? Si soy el único que cuenta. Bebí hondo, entonces yo no existo. Se calló. Y en ese silencio. Vi el abismo. El clímax se gestó lento. Laura me llamó una mañana de noviembre. Con lluvia azotando las ventanas, Juan se fue. Dijo que necesitaba encontrarse. No sé dónde. Pánico helado. Registré los bares de la zona vieja. El muelle de la ría. Incluso el monte da Almoradiña donde todo empezó. Nada. Horas después. Un mensaje, en el granero. No vengas. El corazón se me paró. Corrí bajo la tormenta. El barro salpicando mis botas. El viento aullando como las meigas de las leyendas gallegas. El granero familiar. Abandonado desde la muerte de padre. Se erguía como una ruina en las afueras. Con el olor a heno podrido y recuerdos. La puerta crujió al abrirse. Allí estaba, Juan. De pie en una silla.
Con una cuerda anudada a la viga maestra. La misma donde jugábamos de niños. Baja. Coño. Grité. Pero él sonrió triste, es mejor así. Fer. Solo uno sobrevive. Sé el hijo reconocido. El mundo se ralentizó, sus ojos. Mi espejo, la cuerda. Nuestro lazo roto. Salté. Derribando la silla. Y su cuerpo cayó sobre mí. Pesado. Vivo. Lo sostuve. Sollozando en el suelo fangoso, no. Los dos. Siempre los dos. El hospital olía a antiséptico y a sal de lágrimas contenidas. Juan yacía en la UCI del complejo hospitalario de Pontevedra. Con tubos serpenteando su cuerpo como raíces invasoras. El pitido del monitor un metrónomo de vida precaria. Intenté suicidio. Dijeron los médicos, sobredosis de pastillas con alcohol. Si no llega usted. Laura llegó al amanecer. Con los niños a remolque. Pálida como la luna sobre la ría. Gracias. Fer. Susurró. Abrazándome con fuerza de ahogado. Yo no respondí, mi mente era un torbellino de imágenes, la cuerda balanceándose. Su sonrisa resignada. El peso de su cuerpo en el mío. Miguel vino después. Trayendo café y silencio, lo salvaste. Ahora sálvate tú. Los días se fundieron en vigilias. Turnos con Laura, ella de día. Yo de noche. Contándole cuentos a Pablo y Sofía en la sala de espera sobre tío Fer y tío Juan conquistando dragones en la Torre de Hércules. Pero por dentro. El shock me paralizaba. ¿Por qué ahora? ¿Por qué el granero? ¿Ese santuario profanado? El psiquiatra del hospital. Un hombre canoso de voz gallega ronca. Me explicó, depresión crónica. Agravada por culpa reprimida. Los gemelos comparten más que genes, comparten almas. Su secreto os unía y os destruía. Asentí. Nam. Recordando las palabras de padre, solo uno es el hijo. Juan había internalizado el veredicto, hétero o gay. Solo uno merecía la luz. Juan despertó al cuarto día. Con la garganta raspada por el tubo endotraqueal. Fer. Croó. Y sus ojos, mis ojos, se llenaron de agua. No pude hablar, solo tomé su mano. ¿Huesuda? Fría. Laura entró. Y el cuarto se llenó de sollozos, perdones. Promesas. Nunca más. Pero el nunca más es frágil en momentos así. Esa noche. Solo con él. Confesé, pensé que eras tú el fuerte. Pero cargabas mi sombra desde siempre. Él apretó mi mano, no sombra. Espejo. Me reflejaba en ti. Y veía lo que odio, el miedo a no ser suficiente. Lágrimas rodaron, padre nos rompió a los dos. La recuperación fue un camino de espinas. Juan salió una semana después. Con receta de antidepresivos y terapia obligatoria. Volvió a casa. Pero el hogar ya no era el mismo, Laura durmiente en el sofá. Niños preguntando por qué papá llora. Yo me instalé en el cuarto de invitados. Convirtiéndolo en refugio, libros de poesía. Una radio sintonizada en Radio Galega para las gaitas que curan. Miguel venía a cocinar, filloas con chantilly. Bromas sobre los gemelos salvados. Pero las noches eran duras. Juan se despertaba gritando. Y yo corría.
Sosteniéndolo como en el granero, aquí estoy. No te dejo caer. El pueblo murmuró. Claro. Pontevedra es un pañuelo, el hijo del pescador se quitó la vida. Pero el hermano lo salvó. Versiones distorsionadas, accidente. Crisis de mediana edad. Demasiado estrés por el trabajo. Nadie mencionaba lo gay, eso quedaba para los susurros en las colas del mercado. Mi outing se amplificó, Fernando es de esos. Y arrastró a Juan. Recibí llamadas de tíos lejanos, arregla tu vida. Por el apellido. Colgué. Bloqueé. En el grupo LGTB. Me apoyaron, es el precio de la visibilidad. Aguanta. Que la ría siempre calma. Juan empezó terapia conmigo. Sesiones conjuntas en el centro de salud. La psicóloga. Una mujer de Ourense con acento cantarín. Nos hizo desenterrar el monte. ¿El testamento? Las noches de silencio. Sois codependientes. Dijo. Juan. Tu heteronormatividad es una armadura contra el deseo compartido. Fernando. Tu lealtad es cadena. Juan lloró, te envidiaba. Fer. Tu libertad. Aunque fingida. Yo a ti. Tu aceptación. Fue catártico. Como quemar maleza en Sansoán, duele. Pero deja suelo fértil. Pero el turning point real vino en diciembre. Con nieve inusual cubriendo las torres de la concatedral. Padres aniversario de muerte. Juan insistió en visitar la tumba en Sansoán. Solo nosotros dos. Caminamos bajo flocos que crujían como cristal. El cementerio envuelto en niebla. Ante la lápida Ramón López. Padre amoroso. Juan arrodilló, te odié. Papá. Por elegir a uno. Yo añadí tierra fresca, y yo por no gritar. Dejamos flores de camelias. Blancas como perdón. Y volvimos en silencio. En el coche. Juan confesó, quiero divorciarme. Fer. No por ti. Por mí. Laura merece verdad. El anuncio cayó como un rayo. Cena familiar esa Nochebuena, pavó. Marisco. Luces parpadeantes en el árbol. Juan lo soltó tras el postre, Laura. No puedo seguir fingiendo. Amo a nuestra familia. Pero no como marido. Silencio. Pablo, ¿qué significa? Sofía lloró. Laura se levantó. Serena, lo sabía desde el hospital. Pero duele. No hubo gritos, solo lágrimas y abrazos torpes. Yo medité intervenir. Pero Miguel me apretó la mano bajo la mesa, es su camino. Esa noche. Juan durmió en mi ático. Y por primera vez. Hablamos de futuro sin sombras, quizá viaje. Fer. A Barcelona. Donde los gemelos como nosotros son solo hermanos. Enero trajo cambios. Juan se mudó temporal a un piso en el Ensanche. Cerca de su despacho. Y empezó citas con hombres. Con mujeres. Con nadie. Explorando. Es liberador. Dijo una tarde en la Alameda. Paseando con cafés en mano. Como si respirara por primera vez. Yo sonreí, bienvenido al club. Nuestra relación se transformó, no más salvadores. Sino iguales.
Miguel y yo planeamos un viaje a las CIES. Sin cargas. Pero el pasado acecha, cartas de Laura pidiendo custodia compartida. Miradas en la calle que juzgan. Una noche de febrero. Tormenta otra vez. Juan llamó, Fer. Ven. No puedo solo. Corrí. Temiendo recaída. Pero era pánico normal, documentos de divorcio firmados. Lo abracé, lo hiciste. Eres libre. Rió. Por primera vez genuino, nosotros lo somos. Dormimos en sofás separados. Pero el aire era ligero. Como brisa de mar. El verdadero abismo llegó en marzo. Una carta del notario, impugnación del testamento. Laura. Con abogados. Alegaba influencia indebida de mí sobre Juan durante su crisis. Basura. Gritó él al leerla. Reunión en mi ático, Miguel. Juan. Yo. Café frío. Lucha. Dije. Por el legado que padre nos negó a ambos. Juan asintió, sí. Pero no por la casa. Por nosotros. La batalla legal fue un circo galego, audiencias en el juzgado de la Rúa de San José. Con togas negras y murmullos de secretarias. Juan. Con su propio traje de abogado. Defendió, el testamento refleja prejuicios del difunto. No mi voluntad. El juez. Un hombre de cejas espesas y acento de interior. Escuchó testimonios, Laura. Serena pero herida, Juan cambió tras su intento, Fernando lo manipuló, yo. En el banquillo. Voz firme, lo salvé. No lo cambié. Somos gemelos, compartimos todo. Incluso el dolor. El psiquiatra testificó, codependencia sanada por verdad. Semanas de tensión, Juan adelgazando. Yo durmiendo mal. Miguel cocinando caldos para fortalecer el alma. El veredicto llegó en abril. Bajo cerezos en flor en la Praza da Verdura. Testamento anulado. Herencia igualitaria. Leyó el secretario. Juan me abrazó en el pasillo. Lágrimas saladas, lo conseguimos. Fer. Somos hijos los dos. Llamé a Miguel, Victoria. Esa noche. Cena en el restaurante a Taberna do Adro, churrasco. Vino Godello. Brindis por los gemelos reconocidos. Pero la victoria era agridulce, Laura ganó custodia principal. Visitas supervisadas para Juan hasta estabilización. Pagaré el precio. Dijo él. Firmando cheques con mano temblorosa. El divorcio se finalizó en mayo. Coincidiendo con el orgullo del niño. Por primera vez. Juan marchó conmigo, banderas arcoíris flameando en la alameda. Música de tansugueiras retumbando. Me siento vivo. Gritó sobre el ruido. Con una cerveza en mano. Yo reí. Bailando con Miguel. Viendo a mi hermano, mi espejo, ondear una bandera bicuriosa. El pueblo miró, algunos aplaudieron. Otros fruncieron el ceño. Pero éramos visibles. No sombras. Verano trajo calma. Juan vendió la casa familiar. Dividiendo ganancias, mitad para Laura y niños. Mitad para un piso compartido en la Rúa Nova, para cuando vengas de visita. Hermano. Viajó solo a Madrid. Regresando con tatuajes efímeros y historias de bares en Chueca, allí. Ser gemelo gay hetero es anécdota. No tragedia.
Yo profundicé en el activismo, charlas en escuelas sobre identidad. Colaborando con Cogaime para familias LGTB en Galicia. Miguel y yo adoptamos un perro mestizo de la protectora de pollo. Bautizado Soam por el santo patrón. Nuestra familia. Dijo Miguel, rascándole la barriga. Pero el clímax no es euforia perpetua, es el pico antes del descenso. En agosto, durante las fiestas de la peregrina, Juan conoció a Alex. Un arquitecto de Bilbao con sonrisa ladeada y manos que construían sueños. Es real. Fer. Me confesó en una terraza con vistas al puerto, no como el monte, sino Maduro. Celebramos barbacoa en la playa de Mouriscade. Con niños invitados, Pablo preguntando por el amigo de papá. Pero una noche, solo con Alex durmiendo, Juan me llamó, tengo miedo. ¿Y si lo jodo todo? No lo harás. Respondí. Eres el fuerte ahora. El verdadero clímax explotó en septiembre. Con vendimia en los viñedos de Meaño. Juan y Alex invitaron a familia extensa, tíos, primos, bajo toldos blancos y uvas maduras. Yo llegué con Miguel. Mano en mano. El aire olía a mosto y tensión. Un tío, el de A Coruña, espetó durante el banquete, esto es pecado. Juan. Padre se revolvería. Silencio. Juan se levantó. Copa en mano, padre se equivocó. Fernando es mi mitad gay. Yo su mitad hetero. Nos enterró vivo a uno, no lo permitiremos. La mesa estalló, aplausos dispersos. Sillas chirriando. Alex apretó su mano, Miguel la mía. Yo añadí. Voz ronca, amamos como somos. Aceptad oídos. Algunos se fueron, el tío. Una prima devota. Otros se quedaron. Abrazando torpemente. Esa noche. Bajo estrellas como en las romerías antiguas. Juan y yo caminamos por los viñedos, lo dije. Fer. Por ti. Por nosotros. Corregí. Lágrimas. No de dolor. Sino de alivio, el secreto expuesto. No como bomba. Sino como semilla. Otoño profundizó la herida y la curó. Juan y Alex se mudaron juntos a un chalet en el monte de San Sebastián de Grove. Con vistas al Atlántico. Visitas semanales, domingos de empanada. Pablo aprendiendo fútbol gallego. Sofía dibujando arcoíris. Laura. Reconciliada a medias. Me envió una nota, gracias por salvarlo. Sé que duele. Respondí, duele. Pero vive. Yo. Meanwhile. Escribí un blog anónimo sobre gemelos y secretos. Que se viralizó en redes gallegas. Invitaciones a podcast en Radio Euskadi. Charlas en el Ateneo Ferrolano. Miguel propuso, casémonos. Fer. En la playa de Silgar. Dije sí. Bajo sol de octubre. Con anillos de plata grabados con despejos eternos. El clímax culminó en noviembre. Aniversario del intento. Juan organizó una cena, solo nosotros dos. En el granero restaurado como taller de arte, para pintar verdades. Dijo. Brindamos con orujo, por el que no se colgó. Rió, por los dos que volamos. El invierno de ese año fue suave.
con nieblas que envolvían Pontevedra como un chal de lana tejida por madre. Juan y Alex prosperaron, proyectos de ecoarquitectura en la ría. Fines de semana en Bilbao con amigos que no juzgaban. Él visitaba a los niños cada martes y jueves, recogiendo a Pablo del entrenamiento de baloncesto en el pabellón municipal, a Sofía de clases de danza en el auditorio a Fundación. Es coparentalidad moderna. Bromeaba con Laura en sus cafés neutrales en el Mesón Acambra. Ella, ahora saliendo con un profesor de historia irónico, como Miguel. Asentía, mejor así. Los niños ganan 2 padres libres. Yo y Miguel nos casamos en junio siguiente. Una ceremonia civil en el Pazo de Mugartegui, con arcoíris bordados en manteles y gaitas tocando a foliada. Juan fue padrino. Con Alex a su lado, Pablo llevó los anillos. Sofía esparció pétalos. Gemelos forever, susurró Juan en el beso. Y el flash de fotos capturó lágrimas de alegría genuina. El viaje de novios a las Azores fue catarsis, caminatas por cráteres volcánicos, baños en aguas geotermales, donde le conté a Miguel el secreto completo del monte. No cambia nada, dijo, besándome bajo lluvia tropical. Eres mi Fernando. No una sombra. La curación no fue lineal. Juan tuvo recaídas, noches de duda tras visitas a la tumba de padre, donde murmuraba, perdóname por ser yo. Yo. Pesadillas de cuerdas invisibles. Terapia continuó. Ahora individual, él explorando bisexualidad fluida. Yo soltando la codependencia. En el grupo LGTB. Compartí, salvar a mi hermano me salvó a mí. Aplausos. Abrazos, eres faro. Fernando. Padres legados se resolvió en primavera, la barca vendida. Ganancias a una fundación para salud mental en Galicia. No por él, dijo Juan. Por nosotros. Madres aniversario. Plantamos un castiñeiro en el jardín de Alex, raíces nuevas. Los niños lo regaron, riendo. Otoño trajo cierre. Juan publicó un artículo en Faro de Vigo, Gemelos en la sombra, de secreto a luz. Anónimo al principio, pero firmó, Juan y Fernando López. El pueblo leyó, algunos cartas de apoyo, orgullo de Pontevedra. Otro silencio. El tío de A Coruña llamó, perdonad mi ceguera. Perdonamos. No por olvido, sino por avance. Navidad ese año fue en mi ático ampliado, mesa para 10. Con Laura. Su pareja. Alex. Niños. Miguel. Y un vecino queer invitado. Pulpo A con acento feira. Risas. Villancicos en gaita. Juan alzó copa, por las familias elegidas. Yo añadí, y las de sangre. Redimidas. El año cerró con nieve ligera. Caminamos por la ría. Juan y yo. Como niños. Pisando cristales. Eran gemelos, dijo él. Y ambos renacieron. Sonreí, enterrados como hijos. Resucitados como hombres. ¿Y si padre nos ve desde algún cruceiro? ¿Se arrepiente? No importa. Vivimos. No como espejos rotos, sino como constelaciones, separadas, pero guiándonos mutuamente bajo el cielo de Galicia.